من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. Джабал Саур бу. Абу Бакари, пайхамар, алейхиссалату вассалам, Абу Бакр царна дӀалечна хилла меттиг, мушрик нах цунна тӀаьхьа хӀиджрат дича хенахь пайхамар, алейхиссалату вассалам. О, лахара хьалаваьлла хилла шиъ. Иштта раз-разный меттигаш хилла дӀасса а лелаш. Шен-шен тӀехь след дуй, юьйсур йоцуш, отвлекать деш. ТӀаккха цу хенахь кхин лакхо а хилла, хӀунда аьлча хан мел йолу лаьмнаш эсидатто. Почти 2 сахьт даьлла суна кху тӀе хьалавала. Валлахи, атта некъ бацара, скалистый. ТӀаккха иштта хьалаволуш, хьалаволуш, кхуза хьала ма кхаьчча. Кхуза лакхара. Меттиг шери чу. ДӀалеча шиъ. Оккху чу дӀалеча шиъ. Меттиг чохь. ДӀалеча Ӏаш хилла шиъ. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, Абу Бакр, радияллаху анху. АллахӀа къинхетам бойла цунах, Абу Бакрах. Цунна накъост а хилла, цунна царна чекхваьлла. Меттиг чу дӀалечна хилла и шиъ тӀаккха. Мушрик нах кхуза тӀаьхьакхаьчча царна, уьш тӀаьхьакхаьчча, Абу Бакр, вайн ма хаъара, кхеравелла хилла, сагатта волавелча, пайхамарс, алейхиссалату вассалам, «لا تحزن، إن الله معنا», аьлла цунна. ХӀай са ма гатде, Абу Бакр, баккъала АллахӀ вайца ма ву. ТӀаккха АллахӀа цӀа дӀаерзийна церан ойла цхьаццал меттигашкахь, гезго Манастес олу, кхокхарча хилла олу, но церан достоверность цунна бакъдолуш ца хаьа. ТӀаккха оццул бахьанаш лелийна, метте дӀалеча шиъ, хӀетте тӀаьхьакхаьчча уьш, тӀаккха АллахӀана тӀе болх бина пайхамарс, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха АллахӀана тӀе болх бина цо, хӀокху хьалха мел долу бахьанаш. ТӀаккха АллахӀана тӀе болх бина цо. ТӀаккха АллахӀа болх бина цо. Вай цхьаболу нах масал хилийта боху аса пайхамар воллушехь. Цо мел бахьана дина, мушрик нах шайна тӀаьхьа довлийта, царна шаьш гучу ца довлийта. Цо мел бахьана дина, хьажал шу, хьажал, хьажал, мел боккха лам бу, субханаллахӀ. Ма атта дац кху тӀе хьалавала. ТӀаккха вай дуккха хӀуманаш тӀехь бахьанаш лела а ца до вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. لا تحزن إن الله معنا. لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا.